Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of news and information that matters to you.
This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicol Net TV. Pagayo dun sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, kainin do malilinawan. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo. ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo, Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Kung sisay sa Indo, Good morning! Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo,
Luzon, Visayas, Mindanao, World. Septiembre. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Mary Grace Caudilla, Manay Gina Malaguinho, Cavite, Sir Willie Nobora, Sir Edwin Sistina, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita nin Lunes, Monday. Oy, pizza 15 po kita ngunyan kang bulan na Hunyo. Taon 2026. Payday! So may mga susweldohon, may sweldo. Suwara! O di nga. Wara nga ni. Oy, sabayan po ninduan sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang ngaya kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Ano kaya ang mangyayari ngunya naman sa Senado? May sesyon. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kay ning programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo niya. May 15. Anong May 15 sa imo? June 15. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon na naman pong klaseng okasyon yan. O nipon sa kuyang tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magdumaan. O nung ka po kamo magdumaan, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supog! Pasmang aboton nindo kaya. Apoy ra kang pasma, libak digdi, libak duman. Ang aboton nindo ka. Iyo, kaya pag day po imbitado, day po kamo magdumaan. Siyempre tabi, saro patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan, ang samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan, parahay na po kamo ha. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya masanapuan nakakaaram kaya. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord. Kan samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kan samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, Isa pong pagpinsa. patawad. Sarabay po kita. Amen. Asin Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Manyang pong aldaw kita ni Lunes, Monday,
Petsa 15 po kang Hunyo taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangarad po yan kan sa muyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto mi sana po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kainin. Sa umaga, gising ka, Serbisyo, balita'y asin, sariwa. Pakinggan na! Gisingin ang diwa sa bagong umaga. Ako'y hinayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxie, ang boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo, asin, reparo. Kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Solusyon sa Net TV. problema ating hahanapan sa bawat pamilya, sa bawat tahanan. Serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo, asin, reparo sa Bicol Net TV. Agana, Bicolandia. Oras na para magugma sa pagbangon sa Serbisyo, bagong asin, aldaw. reparo. May boses na malinaw. Ala sige! Ni Moxea ang sa indong kaibahan. Ano, pakarya ngani, pakarya. Pakaryan mo! Agana, Bicolandia. Oras na para mag... Yan! Oy, sabi ni Sir Willie Nobura, good morning Tabi. May tada pa lamang ngaya. Oh, Taday man ako nagdumanta. Taday man Tabi ako imbitado. si Manny Moxea ang sa indong kaibahan. Day ka man pala nagduma. Lidad Ayun nga nila ako, day man ako nagdumanta, day man ako imbitado. Malang supog baga. sa serbisyong Pag day imbitado, automatic yan. pyo para sa Minsan nga ni imbitado pero day nagduduman. si Mr. Hulbotana. Sa Oy, good morning po, Ma'am Malu Lim. indo may darang pag Kumusta lunes na po kita ngunyan? Kabangaan na kang Hunyo. Man Moxea. And nasa kabangaan naman kita kang taon. Pirang aldaw na sana naman, madadangog ta na naman sa mga Kayo ni Christmas song ano. Maluwas na naman si paring Joe Marichan. Dadang Ogon. Yes ano, Pasko na naman. Siya ang manginginot na integridad.
Ngata nga yata nagprograma ka ngunya na Lunes. Si Mr. Ah. Hulbotana sa Tayo man ako imbitado duman sa event kang Tabak Festival. servidor na tunay boses kang katotoo. O kaya mga programa kita, taday man kita imbitado. Dipisil baga pag ano, pag dahi man imbitado. Pag dahi ka imbitado, dahi ka magduman. Ang servidor kan Bicol. Maray na aga tabi sa gabos, sabi man ni Manay Gina Malaguinho Cavite. O anal daw. O maray na aga tabi kay Manay Nits Casqueo na nag-birthday pa sana si Manay Nits. O di si Manay Nits ano, senior citizen na tabi ano, Manay Gina, si Manay Nits. Ano yan, senior citizen no? Kaskasuno na di mapista na tabi sa tabako. Bangon sa bagong Ano lamang ngayon? Maimbitaran daw ngayon kita. na malina. Kaisi ngayong pista magbayad. Iyak sa indong kaibahan. Oy mga tugang ngunya na aldaw na Lunes. Irming maan. So Tabak Festival 2026 maarangkada na po ngunya na aldaw. Para sa gabo. Ngunyan ang opening kang Tabak Festival 2026. So dyan niyan gigibuon sa Upland Barangay. Aga kay Upo na niyan ki Santa Misa ano dyan sa San Vicente Tadtaod. katotoo. Tapos dordiretso na ang mga programa dyan sa San Antonio and dyan na hapon pasiring naman sa Bantayan. Mga Yo. isyu. Tatala kayo. Di opening ngunyan tabi kang Tabak Festival 2026. Jose. Paano kayo ni Demon kita imbitado? Ogon. Kita imbitado dahil ka magdumantabi Mampi Bulata. Siya ang manginginon. Dahil ka imbitado dahil ka magdumanangga. Ano pa? Sa aga. O sa mga produktong petrolyo may dagdag bawas na naman tabi sa aga. Or na tunay boses kang katotoohan. O si former Governor Joey Sarte Salceda mga tugang itinalaga bilang Presidential Legislative Liaison Office. Ang servidor kan Bicol. Di siya nangunyan naman sa Presidential Legislative Liaison Office. Ano si former Governor Joey Sarte Salceda ano na-appoint po duman sa Malacanang. Ohan manmok siya. Ang ngunyan tabi na Lunes man balik po sesyon regular. Ang mga isyu. O dyan sa Senado. Si Saido naman ma-over na bakod na senador. Ang sa Si Saido ang ma-over na bakod. Ini na naman ang pig-abangan ngunyan. Ano daw naman yan mangyari ngunyan na sesyon ano? Dyan sa Senado. Daan mangi. Ano nga yan? May sarangsangan lamang. Sabi kang ang amigo ko, mag-arayutan na ngaya ka mo. Minsan pag-arog kening puros na mga matatalian sa tuyan mga senador, idaog sa nasindan ni Lito Lapid. Mga isyu. Kayo. No talk, no mistake. Ang sa Basta ngaya, mahal kita. Logon. O, di ba? Maurag lugon. Isyu. Kaysa dakol kang aram, sobra ang tali mo, sige mong ngaspa. At dahil matataw. Halingan nindo si Lito Lapid. Kaya magapirmiga ng senador. Sa aga-aga. Oh. Manindo darang pag-asa. Bako. Idor na tunay boses O, hilingan tatabi at yan ha kung ano naman ang mangyari. kaya. Sige po, alas 7:22 na. An sa tuyang Philippine Standard Time, aramon tatabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Bicol. Kumusta na sa tuyang panahon? Sus, grabe ang init. Kumpleto. Matindi po ang init na namamatian ta. Although kasuod na anito, ngunya na kasubanggi. May mga pag-uran-uran digi sa may parting first district. Adi, salamat ta medyo grabe so init. Maski na nga ni naguran-uran, ang init na pigbubuga, mainit adi. Ang paros na pigbubuga, mainit. O, talagang mainit manggiraray kaya pertihon mapresko per mi pagkalbo ka di. Magpakalbo ka man ngaya. Tanganing mapresko ang pagmati mo. Sige, tayao na po sa linya ang
Sa Pag-asa, good morning po. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Lunes, June 15, 2026. Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero patuloy pa rin ang pag-iral ng easterlies or yung mainit at malinsangan na hangin na nagagaling sa Dagat Pasipiko dito sa eastern section ng Visayas at Mindanao. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan po natin patuloy tayo makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Yes po, nasa panahon pa rin naman po tayo ng tag-ulan, pero yung nararanasan po natin ngayon ay yung tinatawag po nating monsoon break, kung saan walang direktang epekto itong southwest monsoon or habagat sa anumang parte ng ating bansa. Pero dahil panahon pa rin po tayo ng tag-ulan, asahan pa rin po natin yung mga posibilidad ng malalakas na pagbuhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila at Lawag 26 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ang 24 to 37 degrees Celsius, Baguio 17 to 24 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi 25 to 34 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, inaasahan po natin magiging maaliwalas din po ang kanilang panahon. Pero asahan din natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. For Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Tacloban at Cebu, 26 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius. At Zamboanga at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:27 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Wara man ki maraot na panahon napig mo monitor ang Pag-asa. Sabi kang Pag-asa, tag-ulan pero mainit. Dahil mo na masabutan ng panahon, adi tabi Madam Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Dahil ta na masabutan ng sa tuyang panahon digdi sa Pilipinas kung mahal. Tag-ulan pero mainit. Pero may El Nino. Ay ka nakahiling na tag-uran pero may El Nino. Ba kung iyo tabi Manong Siren? Diyos Maria, usip kita di. Minsan pag tag-init naman ngaya pero mauran. Baraliktan na ang mundo. Ano na tayo? Oh, sige tabi. Pero may manggiraray may pasiguro kay mga panangga sa init tapos sa uran. Matindi adi. Kaso Sabado may reunion kami. Diyan ginibo sa Tabaco National High School Gym. Isus gari na kami ube, nasa ube. Tabi Sir Willie Nobura subunay na apod kay ni subunay na paistorya ka na naman yan. Subunay baga na ilalag ko ta sa lugaw, nagkahirimsa. Maraming init. Subunay na ilalag sa lugaw ko ta na o paghiling nga baga duman sa tray, subunay
Nagralakaw-lakaw na susiwo. Arog ngaya kayan katindi ang init. Kuyugon man tabi manong sayrin. So mga bunay na ilalag ko ta sa lugaw. Pagbukas sa tray, nagralakaw-lakaw na sa mga siwo. Serbisyo asin reparo. Oh, Ikaan burak ni samong banwa Magayunon Nataraga Tapos kami sigmo maray ngaya kay ni o kariguson ko ngaya digdiso ikos nga ni ngaya magurahan. Ikaan burak ni samong Tunay pa yan. Epektibo pa yan tabi ko niya na pagkikarigos bagadang ikos minauraan. Kami nagmamahal Oy, mga tugang pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuan sa programa. Siyempre, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Tapos kami sigmo Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, Mahiling dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Miminahangan Ang tama-tama ini, makralasi na naman Tunay kang prinsesa sa mga rani dyan na eskwela. Sa puso mi Pasyar na po kamo dyan sa MBY Dormitory ta pairinutan niya. Yo, oy Madam Maylin, ingat po pirmi ha. Ohayo gozaimasu. Yunon Nataraga Siring man ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw. Gusto ka sa kuya. Siyempre kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, si Cap Susan Nabor ang Barangay Estancia, Board Member Attorney G.I. Obungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay ta naman dyan ang Sibraga East Liner. May biyahe po Tabaco to Metro Manila ang Sibraga East Liner. Kay Cha Maming, good morning. Ibaan And kay City Administrator sa imong panambing. Ma'am Ami Braga East Ilaga. Tagang matapat ka. O yan tabi mga tugang mga kabayan sa tuyan mga katuan sa programa. Maraming thank you po. Sa kupit Alas 7:31 na. Manay Gina. Apuda na si Manay Alice. Tahunin na. sabihin mo na Kunin na ang satuyang paroso-roso tabi. Manay Gina, fight na! Serbisyo asin reparo. Sa umaga Boses na inabangan Si Manny Moksea Mr. Hulbotana Broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad Serbisyong totoo para sa buong komunidad Cha-cha para sa masa Sayaw ng pag-asa May paninindigan Malasakit sa kapwa Tagapagtanggol, tagapaglingkod Sa tuwina Mr. Hulbotana Boses ng pag-asa Sa radyo Problema'y tinutugunan Bawat hinaing Kanyang pinakikinggan Servidor ng masa Laging handang tumulong
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Ano? Grilid na ka mo? Papagilidin muna ngayon. Mapunpasan ako sabi ni Manay Nits. Ni Manay Nits Casqueo. Paita daw ngayon mo, nagararay! Serbisyo Asin Reparo. Sa Ala, sige, parosok-rosok mo na! boss, Rosok digdi, rosok daman! si Manny Moxea, Madali na baga. Madali ng eleksyon. broadcaster na may Alapait tugod tabi mo na Manay Nits. prinsibilidad, serbisyong Ay, pangani nga ako tigina. sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, Sige daw, parosok-rosok daw muna digdi. Rosok duman, rosok digdi. Atras digdi, abante naman. sakit sa kapwa. Tagapagtanggol Nailing mo na ining sa tuyang jingle na iling. Kulon daw kayo ni nagkakagusto, pati sa nagtatanong na kulon. Moragon nga ang jingle mo. Ano? Ay, tama na ta. Malasit. Malasutso na, oh. bawat hinaing kan O di, ngunyan tabi. O, gilid na muna tabi. Manay Nits, gilid na. servidor ng Gilid na, tapundon ko na ni. laking handang tumulong. Kita, pabilihon mo nga niya muna. Ako! Aga yaang Sige! ting sandigan. Cha-cha para sa masa, Ngayapigan na ako, oh. pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa. O, tama na, tama na. Tagapag-gol, tagapagling. Sige tabi, salamat ha. Salamat po duman sa mga nagparuso-ruso ngunyan na Lunes. Boss, Nangalas kamutan at nagprograma si Mr. Hulbutan na ngunyan. Pag Lunes kaya nag-cover kita kang vlog racing adi. yaw ng pag-asa. May press con kami kada Lunes kaya lang ngunyan na pitsa 15 po ngunyan na Hunyo. Ngunyan tabi so official na pagpuon. Kang Tabak Festival 2026. So, digdi po sa siyudad kang Tabaco. So, pagkatapos ngunyan kang flag racing, alas 7 ang log ngunyan kan mga empleadas kang Tabaco City. Kakatapos kang flag racing, mapasiring na po sinda duman sa San Vicente Ferrer, Paris, sa Diocesan Shrine kang San Vicente. Pupunan po ang pagpuon o kaya pagpuon kaining Tabak Festival, pupunan po yan kang programa Diyos Bagoan ka, boss, Saro po muna ng Eucharistic celebration. Misa po muna, may misa. Alas 8 tabi ni aga, sundo alas 9. O dyan po yan sa San Vicente Ferrer, Paris. Dyan po yan sa San Vicente, Tabaco City. So, ang Tabak Festival ngunyan tabi Manay Nits, ang first day, pinag-simple sa nini, tulong activity. Ang primerong activity ngunyan na June 15. Ang sunod kayan June 18. June 18, tapos sunod June 22. So ngunyan, po na niyan tabi nin sarong banal na misa dyan pa sa San Vicente. And sunod kayan, alas 8 sundo alas 2 nin hapon. Habang nag-apod kini, nagmimisa dyan sa San Vicente, igwa po nin Anduyog Tabak Community Social Caravan. Yan. So dyan iyan tabi sa San Antonio Elementary School. O kaya, bako palan, sa San Antonio Covered Court. Ini pong Anduyog Tabak Community Social Caravan. So, iyo bagay ni supig sasabing mga serbisyo dyan sa syudad, sa sentro, dadarahon po duman sa
San Antonio Covered Court. So may mga makurang ngayon ki sidula, kung ano-ano pa sa mga pigo-offer na serbisyo kang city o dadaron po duman sa Covered Court kan San Antonio o para duman tabi na sa mga taga-aplan kung may mga transaction po kamo o masarani na po sa Indo. Yo, sa pimirong aldaw kang Tabak Festival ang mga bida puros taga-aplan mo na. Yo. So magkakaigwa po nin Anduyog Tabak Community Social Caravan. Alas 8 yan sundo alas 2 nin hapon. Sunod ka iyan alas 11 nin aga sundo alauna nin pagkahapon magkakaigwa po ki Karakanan sa baryo. Inin mas maurag. Inin mas maurag. Igwa po ki Karakanan sa baryo. Baryo Fiesta Lunch. Kaya lang dapat imbitado ka mo. Dahil man pwedeng magduman ka muna. Dako ka mo imbitado, makasupog baga. Yo, Karakanan sa baryo. Alas 11 sundo alauna yan. Diyan yan tabi gigibon sa San Antonio Elementary School. Yo. Cha Mars, good morning tabi sa imo. Si Cha Mars Narillino, good morning. May Karakanan po sa baryo pag alas 11 sundo alauna nin pagkahapon diyan yan sa San Antonio Elementary School. Siguraduhon sa nanindong imbitado ka mo. Ako, dahil po ako imbitado, kaya dahil man ako maduma. Di ba, sabi ko sa Indo, pag dahil ka mo imbitado, dahil po ka mo magduman. Malang supog bagayo. Anong sunod? Pagkatapos kang Karakanan sa baryo, alauna nin hapon, sundo alas 4. Magkakaigwa nin face painting o pintados. Sir Willie Nubura, papintura man kita kang pandukta. Tribal kaya ini. So, alauna, sundo alas 4, pipirinturahan sa mga pandok. Yugon mo yan. Ang pagkakakan mo, naduman ka na, pipinturahan ang pandok mo. Nagkakan ka ngayon, dapat pinturahan niya ang pandok mo. Yo, may face painting po na una nin hapon sundo alas 4. Diyan yan sa Kinastilyoan Covered Court. Preparasyon na iniduman sa sa gigibuho na rekurida. Sunod ka yan alas 4 hanggang duro-diretso na supigapod na rekurida, parade in the Highland. Yo. Di may parada po ali diyan sa Kinastilyohan Covered Court. Pasiring po duman sa Bantayan Covered Court. Malakaw kamuhaling Kinastilyohan, may parada, pasiring na po duman sa Barangay Bantayan Covered Court. Ngunyan, pag-abot sa Bantayan, mga lasing na yan, kaugmahan sa Aplan. Yo. So, Highland Variety Show. Yun. So, igwaki kaugmahan duman sa Aplan, tabi Sir Willie Nobura. Yo. And sunod ka yan, Rokyaw. So, recognitions of board and bar passer na mga taga dyan sa Aplan. O dyan yung gigibon sa Covered Court. Yun yung pinaka-highlights kang programa ta. Tigtawan man ki unra tabi manay Mars. So mga nakapasar sa board exam, tapos mga nakapasar sa bar exam na mga taga-Aplan. Iyo man ang gari tatawanan nin award kan sa tuyang lokal na gobyerno kan syudad nin Tabaco. Halimbawa, taga-Aplan ako, board passer ako, o di sarok ka duman. Sarok katabi duman. Nakasabay pag ma-recognize kan sa tuyang mga opisyalis kan syudad, so mga board passer tapos mga bar passer. Pag sinabi mong bar passer, atitiway ka. Tama ba ako?
Pag bar passer ka tabi, at itiway ka. O, pareha sinikan sa mo yung amigo, si attorney bagatabi, Sir Willie, bar passer man ito. Bistado mo si attorney. Kaya lang dami ito kasabay, tatagatiwi ito. Bago may ito taga-tabako. Taga-tiwi ito si attorney. Ito ang amigo ming bar passer. Si attorney. Di tatawan sindanin recognition. Daman sa bantayan covered court iyan. Duro-diretso na ini. Pag alas 6, siyempre, makarakan na naman tabi mo na Sir Willie. Makarakan pag alas 6. Ang apod kaya na nini. Pamanggi sa bulod. Yan. A tribal team dinner. Ano pag-arukin ng tribal dinner tabi, Sir Willie? Ano mga piganda dyan? Tribal dinner na pigapod. Pamanggi sa bulod. Ano nga yan mga tribal dinner na iya? Ayaon niya dyan sa mga inihaw. Ngaya, pwede dyan nga sukar ni ngayang guto. Ano pa? Ngaya subaboy ramo. Native na manok. Ano pan mga kaunon sa bulod? Tabagwang. Yan. Pinakulo na tabagwang sa bulod. Tabagwang na may apod kaya. Anong tigisabi sa tabagwang? Pako. Yugon mo yan na di. Ano pa? Dalupingan. Rumduman ko na laman so dalupingan dyan sa labnig. Garon nga yan may absent. Dahil bali, absent sa saro kong inaanak, yaon masusaro ko naman na ihada. May substitute. Bagong iyo tabi ihada. O di, may karakanan tabi, pamanggi sa bulod. Alas 6 po tabi yan. Tapos sigwaman o niya, pagkabanggi, diretso ang aktibidades kani. Diyan initabi sa bantayan covered court. Igwaman po ki-search for Reyna kang kabundukan. Wow. So igwaman palang ki-search na Reyna ng kabundukan. Hindi yung search and rescue ha. Ano man ini man na. Bako tabi so search and rescue ha. Search for Reyna ng kabundukan. Bako tabi ni so search and ano ito sa saro. Ano ito? Search ano ito saro. Search and rescue. Bako tabi search and rescue ha. Bako ini so nga saro pa. Di ko pa saro na search. Search warrant. Ay, search for mutya ng kabundukan. Hilig na nindo yan. So, at yan tabi yan na banggi. Dyan po tabi yan sa bantayan covered court. Tapos, susundan po yan kang official declarations of the opening kang Tabak Festival 2026 ni Mayor Reynaldo Bragais ang satuyang City Mayor kan Syudad din Tabaco. Ang sunod kayan, igwa ki Silyab Fireworks Display. May may fireworks. First time data bining mangyari na may fireworks ang city government kang Tabaco diyan tabi sa Aplan. O di makakahiling man sa tuyan mga katugangan na mga taga-Aplan nin fireworks. Bihira man bagay dyan magpa-fireworks dyan sa Aplan. Nahiling sa inda sa cellphone. O di mahiling ninda actual ngunya na igwag ki fireworks at yan nabanggi sa mga taga-Aplan. Susundan po yan kang konsyerto sa bulod.
Ha? Hanay ni ma-concert dyan sa taas kang bulod. Dahil man nga nasa, inili man na, bako man nga yan so pigsasabi ngayong ma-concert sa bulod, duman manggiraray sa bantayan covered court. Iyo, ang apod sa nais, konsyerto sa bulod. Featuring Diwata. Ha? Sisiining Diwata na nitabi Sir Edwin Sistina. Iyan iso para tinda ngayang Paris. So vlogger. Vlogger nga nagtitinda ki Paris. Bako si Diwata so singer. Singer da ini. Tay ko ini bidbid ano. Sige. So yan tabi mga tugang ang ganap ngunya na Lunes sa pagpupuon sa pagbukas tabi kang Tabak Festival 2026 tabi. Ang tema pagrumdum. Yo, pagrumdum. Ang primerong tema ta pigbanga ini sa tulo pagrumdum, pagrokyaw. Ang pagrokyaw dumantabi ini gigibuhon man sa isla. And ang pasasalamat sa mainland o di din sa sentro kan Tabaco. Yo. So pabayaan ta na mo na so panduwang activity sa pitsa 18. O di dumanta naman ni ano share kung ano mangyayari sa pitsa 18. 18 is Huwebes. Tama. Sa isla naman yan. Yo. So yan tabi mga tugan ang kaganapan kang pagpuon, official na pagpuon kan Tabak Festival 2026. Adigdi po yan sa syudad kang Tabaco. Serbisyo asin reparo. Alas 7:52 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Sus na ina. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hulbota. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naganap tabi ki dorm Serbisyo. boarding house dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, Pag-asa. City Councilor Riner Buruse, Pani. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Wa. ABC President Cap Art Abela, Tanggol. kasabay taman dyan si Cap Susan Nabor dyan sa Barangay Estancia. Mr. Hulbotana. And syempre ang oras na andaraman po sa tuya ni Board Member Attorney G.I.O. Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Problem. Oras na yan, daraman po sa tuya kang si Braga Isliner. Awat hinaing. Nya. Yang pinakikinggan. Pero diretso lang po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po giraray ang sa indong lingkod. Tandang tumu. Ang sa indo pong servidor Asin Taga Reparo. Pagkaaga. Manimok saya po! Si Mr. Hulbutana. Chacha para sa Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. yaw ng pag-asa. O di sa aga, igwa naman ki dagdag bawas sa tuyang mga produktong petrolyo. Adi. Sa kapol. Ayun na yan. Mga sunod na simana, puros naman ang palanggaw. Tagapaglingkod. Ay, ano na tayo? Ina. Mr. Hulbotana. Maray lamang ngaya kung magdagdag lamang ngayang buhok mo. Chacha para sa asa. Mata malanginit. Sayaw ng Dahil na nindo pabayain na nindo ang buhok kong iyan. Taako ko na yan. pagdigan malas. Kaya nindo pagparaerinitan ang buhok ko. Kapwa. Yan mo na yan. Taako ko na yan. Dahil balian magkaurubo. Lingkod sa Yo! tuwina. Good morning po sa sakuyang mga ihada na perming nakaantabay maski day nagpapahiling pero nakaantabay. Sige pandakol kang ihada ko Sabi ko nga ni Tabi Chamar, sabi ko nga tata ako ang pikukuruan nindong ninong. Nga tata tikukuruan nindong ako ninong. Number 1 dahil man akong kwarta. Dahil man ako kay may tataw sa indo. Taang nagkukuha bagang ngunyang ki mga ninong ninang. Practical na
dapat kwaon mo ngayang ninong so may pirak. So sasaguton niya ang sound system, saguton niya ang venue kang kasal o ano pa man iya. Tapos madonar kilitsyon. Dapat niya ka ng mga ninong na pigukuruan nindo. Tapos ako ang pigukuruan nindo. Ano man ang nitaw ko sa indo? Sabi sa kuya kang nagkuha sa kuya naman na kwaon ta ka ngayang ninong kang agi ko. Takasalo na ngayon. Nataman niya ako tako, sige daw. Paliwanagin daw ako. Tapag marayang paliwanag mo, mauyon ako. Aram mo ngaya, sa panahon na ini, dahil tanaman niya kaipuhan sa mga material na bagay. Ang kaipuhan ta ngayon niya na panahon. So mga arog niya sa imo, Mr. Hulbutana. Pakarayaya ko. Ang kaipuhan ta ngayon niyan, bako nan sa mga material na bagay. Ang kaipuhan ta ngayon niyan, sa mga arog na sa imo. Ano niya akong arog sa kuya? So, tipisilo na baga ngayang hanapon na kumbaga sa paubos na baga ngayon lahi nindo. No. Endangered species na pala na. Paubos na baga ngayon lahi nindo. Kaya kaya ngaya i-preserve niya dapat ang lahi mo. Tanaw. Salbatadang pahit ini. Dahil bali ngaya ninong dahil ka kipagugom. Ang importante nga ika. Bako man. Maski ngaya kami ti Usman. Ha? Kami sa kuya. Maski ngaya kami ti Usman. Dahil kami nangangarap na dahil kami kikakwao na magninong sa haki ko ngaya na material na bagay ang apod kayo ni ang pag-iisip mi kadaklan baganti ko kuraso mga politiko, mayor, congressman, tanganing siyempre si mayor masusupog man alangan man magpaipit siya na si mayor kisan ribo. Di sabi pati sa kuya tabi ka Mars kaya nya ko paano kaya bata ya ko dahil man ako kibarong. Dahil problema ngaya dahil problema ay arkilami ngaya kakibarong dahil ka na ngayang problema basta ngaya presensya mo ang importante ho yugon mo yan nya ko dahil man ako pantalon dahil man ako sapatos kata ngaya dahil ka magpara problema. Basta ang importante yaon ka. Ang saro pa, sabi sa tabi siya Mars, sana ngaya makatindog ka. Sana ngaya dae ka pag-atakyon ka sa imong gout. Serbisyo asin reparo. Yugo-yugon mo yan. Sa umaga, boses na ina. Yugon mo yung tabi Chamers na pahitay ni. Kaya sige andakol kan sa kuyang mga ihada. Hulbutan. Ay Diyos ko na sana. Salamat tabi Mister na may print Salamat po. ready. Salamat tabi sa pagtiwala ninyo sa sendong lingko. Servisyo para sa buong ko. Ay nahiling mo na tabi na Joboy. Cha-cha para sa mga Ako minsan pala may maray manggitang nagiginibuan eh. Maray man palang gitang ehemplo. sa kanya. Ay napahitay na eh. Pagtanggol Sige. lingko. May naramdaman ako kay to. So, hadiri mi manatawo. Tigkuha man ako ninong. Kaya lang, maski anong kapipirit ko tabi, manay boy, Joboy. Dahil nagad ako nakalakaw, tayo natake ako kang arthritis. Sabi sa kuya kang ihada ko. Ano nga tabi ninong? Padaran may ka dyan ki wheelchair.
Laging handa O kaya, ilunad mi nga ka sa duya. ating sandigan. Oy, Chamars, dapat happy lang kita permi ha. Sayaw Yan ang sabi ko sa indo, habang kita perming maugma sana. tindigan. Maski kita nagtitios, basta maugma. Yo, tapos dahil kita kinaapik tara nakapwata. Kapag Maugma ho na kita kayan, maski tios kita. takot sa Yo! tuwina, Bakaw! Mr. Happy lang kita, happy. Ayokon man tabi, Choboy. At grabe na, supugon lamang ako. Talagang day ko talaga, maski ko magkiki ako, iritong ko kutang makalakaw. Day talaga. Grabe, so tama ka. tulong sa Sabi kang parabulong sa kuya, may nagkulam naman niya sa imo. Chacha para sa masa. Inay, alas 8 na! Sayaw ng pag-asa. Ano tabi mo na inay? Tindigan malasa. Di yun na mo na yan, so iba pa niya itong pag-restoryahan at siya naman sa programa ta duman sa 10 to 11. Kapag Duman sa programa tang sutama sana. Basta kita, permisa na duman sa tama. Mr. Ayun. Pulbot Bago kita duman sa sala. Permisa kita mag-agi sa tamang dala. sa Yung masa ng guide tayo, no? para sa masa. Sige! Unang pag-asa. Maray na banggi pa dyan sa Indo, no? Choboy, Chamars. Malasa. Banggi matanga na dyan sa Indo. Kapwa. Sige, tabi ha. Ingat po kamo perme. Maski ako bihira baga ako magpaparaan, no? Tuwina. Bihira ako mga churchat-chat tadi. Tapos ano, basta perme ko kamong padabaon ko tabi kamo, ha? Servid. Kaya, permisa na kita dapat maugma. Lag. Yung, ingatan po ang sadiri. Yan. Ulong. Sige, sa kuyang mga tiyaon, tiyo. Kaaga. Sige, tabi Ang ating Ako nang bala, digdi. Pahit siya na kamo dyan. Chacha para sa Oy! Param na po muna sa indong lingkod. unang pag-asa. Dahil nangangahulugan na mapaaram na mawara na ako. Dahil patabi ako mawawara. Asaki. May mission pa kita. May mission pa kita sa ibabaw kang kinabaan. Kaya nga ni nagdadakulan sa kuyang mga ihado-ihada ta ngaya ika kaipuan ka ngayang ma-preserve. Yung tabata ngayon paubos na ngayon lahi mo. Chacha para sa masa. Dapat ngayon magdagdag ang lahi mo. Paninindi. Malasakit sa kapwa. Sige na, tabaka kung ano pan maitaram tadigdi. Taga May madadagit na naman na ihada. tuwina. Sige po, mga tugang, sa pangaran po yan kan sa muyang General Manager, Maestro nila doon, si SM Sir Tony. Sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sakit. Sa pangaran po yan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Riner Burse, Tagapagling. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, Anak. si Cap Susan Nabor, BM Carol Siga and Vic Siga, BM Attorney G. Ayo Bonggao, Sa and syempre sayaw. sa Sibraga Eastliner. Yo! Ay panin. Param na tabi mo na sa indong lingkod sa Oy, salamat tabi ha. Sa Kay Chuck Mars, sa kay Choboy. tag. Diyan sa sa saan nga ni ka mo? Ina. Mr. Pulbot. Sa US of A. Boses. Hiling mo nanday mo nga naram kung hayan niya kami. Paano ka ngayon makadigdi? Sayaw ng pag-asa. Dahil na kita madya. Inindi. Digdi sana ako. Maugma na ako digdi sa Pilipinas. Dakol pa lang sa kuya ang dakol lang nagpapadaba digdi sa ko. Sabi kan taga Masbate sa kuya, Manay Mars, Chuboy. Sabi sa kuya kang taga Masbate, ngaya sir, payabaon mi ngaya ikang maray. Siya ang ating sandigan. Payabaon mi ngaya ika Chacha. sa Michigan, USA. Sayaw ng pag-asa. May pan. Payabaon mi ngaya ika sir. Malasakit. Ayaw. Sa kapwa. Sige, sabi ko man niya ko, sige, ano ni, payaba ko man ka mo. Pulbotana. Abi nanggad sa kuya, ano nga yan, sir?
Dakulon kang payaba sa mo. Siya para sa masa. Nahiling mo na iya. Sayaw ng pag-asa. Basta payaba ko kamo gabos ha. Payaba ko kamo. Malasa. Oy, paaram na kita at yan naman sa 10 to 11. Adios amigos, dumo arigato. Iringat po kita, bye-bye. Tagapaglingkod sa Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. para sa masa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan, malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa. Manny Moxea, ang broadcaster ng bayan. Cha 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 cha. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.